UN Secretary Council loiyóna, hás gorí Dhoktor Yunus loiyóna, Bangladecór mazé hás gorí refugee kemot zaiyóna héndilla Rohingya maa boin ókkolore muúntu loiyóna iftari goríbo hoiyé de inor kessú hóbor loiyóna. Ar hás gorí na Arakanor bútore héndilla Mog bagir torfóttun Mondur mazé zin manúic ókkol thoónore eri diyéna baáre aigiyé inore wafes zai faribó buli hoiyóna Mog bagi zin baradar torfóttu elan goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar Amerikaye héndilla modot nogoríbo buli hoiyóna inkar goijjé de, ar matta héndilla 92 lombor mitingor mazé hítara fas goijjé de inor kessú hóbor loiyóna onora házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, mugum bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 3 mac, aijja óilde 14 tarík. Morador bái, hás gorí anar UN Secretary General Ambassador torfóttun héndilla Bangladecór mazé gotá hailla zibá sófor goijjé híbar mazé hás gorí anar héndilla Dhoktor Yunus loiyóna Bangladecór Prime Minister loiyóna fúañti miliyóna aró héndilla Dhoktor Yunusor zin zimmadar ókkol asé beggún só fúañti miliyóna Bangladecór refugee kemot zaiyóna héndilla Rohingya maa boin ókkolore héndilla házar házar manúic ókkol muúntu loiyóna tará iftari goríbo buli hoiyóna héndilla tarár torfóttu elan goijjé héndilla dahá zar. Aró sáñse sáñte tarár torfóttu hoitó saádde hás gorí anar héndilla tarár loi dola óibolla buli hoiyóna, tarár muúntu zaiyóna dola óibolla buli hoiyóna, fottí bollokor mazé áta ekkán ekkán héndilla mane ki fottí góror mazé ekkán ekkán tukin ókkol diya faiyé, fottí ekkán górottu héndilla dhaktor, mastor ar hono hoban elómdar ola ar hono hoban moloi sáb ókkol, háfez sáb ókkol beggún zai faribó buli hoiyóna héndilla tarár torfóttu héndilla ek femilittu ekzon ekzon zaiyóna héndilla dola ói faribó, tará hotábattári hoibó de fúni faribó buli hoiyóna tarár torfóttu héndilla ejazot diyé de héndilla dahá zar. Morador bái, hás gorí anar Bangladec ekkán enne óilde cóñço dec, cóñço dece zodi abala zodi zaiyóna refugee kemor mazé Bangladecór Prime Minister zodi hala zodi refugee kemot zaiyóna zodi Rohingya loi dola óiye zodi hoódde añárálla enne beci, bout beci dhor hotá. Morador bái, aró sáñte sáñte hás gorí anar Bangladecór mazé zin 1992 or mazé zedún refugee ókkol accíl héndilla hono hoban Ukiyat de, hono hoban Kutufalongot de hás gorí anar ar Noyafara buli hoiyóna ze duiyán zagar mazé refugee accíl, héndilla fura refugee, fura register inor torfóttun héndilla UN ambassador héndilla hono hoban aros goijjé de ekkán dorhás hísafe gorí, ekkán sithi hísafe gorí diyé de. Ítara 1992 ot mazé refugee óilde hé thaimor mazé tokriban aijja 2025, mane ki 25, 25 foijjonto tin tará ki óiye, refugee boni táikke aijja tokriban bout bosór óiye tará refugee boinne. Te hénnanolla buli ene hás gorí ene tarár torfóttu héndilla aros gorédde Bangladecór mazé, ítara Bangladecór mazé táiballa zetór mazé hosto bistor mazé fori giyói de asé, ar ítara Bormát zaiballa nosár, ar ítara héndilla tesra ekkán decór mazé héndilla resettlement óiyenar arekkán Europe countryr mazé zaiyenar tará zindigiré life ore banaibálla buli hoiyenar, taráttu ehón iskul foribálla, héndilla daba oicótor elacor babote, hána lonar babote, hono ekkán mane ki cúndor zindigi no de nanolla buli hoiyenar héndilla, hono hoban UN Secretary Council ore héndilla tarár torfóttu aros goijjé héndilla e dahá zar. Kiyólla hoilé, tará no Bormát zaibálla cesta no gorér, e zin fura register zin manúic ókkol asé, hín beggín baáror decór mazé zaiyenar héndilla Europe countryr mazé zaiyenar, tarár zindigiré, tarár life ore banaibálla tarár torfóttu héndilla kucíc gorédde héndilla e dahá zar. Morador bái, Arakanor bútore hás gorí anar Mondu, Mondu de Busidong, Rasidong tinnán zaga Mog bagiye kobza goijjé de héçe bútore tokriban héndilla Mondur mazé, Mondu town ore kobza gorí baade Mondu town or mazé zedún Rohingya zati ókkol asé héndilla beggúnore Mog bagir torfóttun héndilla ki gorí dil, baáre nelai dil, baáre nelai dil de héndilla kessú duror darar fara uzu fara asé de inor mazé zaiyóna oinno fara mazé zaiyenar. Toi talla buli hoiyenar sahara loiyenar tará héndilla mane ki refugee hísafe gorí táikke. Aijja tokriban héndilla gotá hailla zibá héndilla Nemremu só héndilla Rohingyar kessú zimmadar banai diyé de, tará só héndilla Mondur mazé ze uggwá meeting óiye, meeting or mazé héndilla Nemremur torfóttu hoódde, uore zimmadar ókkole hoói diyé de Mondu town or manúic ókkol héndilla tokriban ek sáfta dui sáftar bútore nizor góror mazé wafes zai faribó buli hoiyenar héndilla Nemremur torfóttun elan goijjé hoódde héndilla e dahá zar. Aró sáñte sáñte ítara Nemremu hoitó saádde uoror zin zimmadar ókkol, boro boro zimmadar ókkol asé, tarár torfóttun etodiman ejazot no de zaibálla. Toi ehónor thaimor mazé tará ejazot dibo buli hoiyenar tarár torfóttu elan goijjé de nalla buli hoiyenar Nemremur torfóttun héndilla Rohingya dhaidhor ókkolore zin meeting goijjé, meeting or mazé dhahái diyé hoódde héndilla e dahá zar. Morador bái, hás gorí zai faribó hoóde héçe bútore héndilla 4 mail or in, ar 3 mail or in, 1 lombor ekkuwa, 2 lombor ekkuwa, 3 lombor ekkuwa, 4 lombor ekkuwa foijjonto héndilla Mondu Cueza foijjonto, Mondu Cueza zin asé hín foijjonto. Ar Gunafara hoódde, iyar agottú Gunafarar mazé héndilla manúic ókkol gil de héçe beci bum fúçi anar mori giyói de asé. Te honó híndilla hálot bone híndilla Rohingyattu fusár goijjé kar mane ki híndilla no óibo buli hoiná Mog báiyor torfóttu cuab diya hoódde híndilla. Yó dahá zar. Te morodor báiyain, hás gorí anar Mondu townor mazé ze manúic ókkol nela di inore wafes loi zar hoódde le nano beci dhoóñr, beci kucir hotá. Te ítara Mog báiyor torfóttu elan goijjé de hás gorí anar 7 ttu 7tar bútore tuáñrar farar mazé zar zar góror mazé te zai fariba buli hoiná tarar torfóttu elan goijjé de híndilla yó dahá zar. Morodor báiyain, ar sáte sáte hás gorí anar Amerikaye híndilla tokoriban zibá Donald Trump e bút fai baade híndilla fura duniyar ze rifuji ókkolore modot gorédde asé, híndilla ibá modot no goríbo buli hoiná 90 din foijjonto híndilla tará modot no goríbo buli hoiná ibáre ki óiye, stop goijjé. Hás gorí ene híndilla UN or torfóttu miting óiye de ibá 92 lombor miting zibá óiye, miting ibár mazé ítara fas goijjé de thiañ foicá hodin mane ki dedde, ziín rifuji ókkolore modot gorédde asé, iín ki zaga borabor foóñser náki no foóñser, ar rifuji ókkololla buli hoinar híndilla modot gorér eri, thiañ iín ki zaga borabor zalla buli hoi modot gorér, tar hañsé foóñser náki no foóñser, ennán tasára gorér. Aró sáñte sáñte híndilla zodi modot goríye zodi duniyar náma beci ór zodi hoódde óile, zetótor rifuji ókkol beci ói zaiboi, dece dece maramari beci ói zaiboi, ek decór manúic ek decót loibolla no saibó, ar nizor decór mazé híndilla zalafura goríbo de ennanolla buli hoinar, hás gorí enar mane ki híndilla bajet ókkol hamai enar híndilla toittalla buli hoi 90 dinolla renew gorér buli hoinar ítarar torfóttu elan gorér de híndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte ítarar torfóttu hoitó sar de, zodi mane modot no gorí, modot gorí homi gile mator híndilla zar zar decór mazé te mane ki manúic ókkolore híndilla demokresi hísab gorí zar decór maincóre te cánti bábe rakíbo buli hoiná híndilla Amerikar torfóttun elan gorér de híndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé modot goríye zodi beci ói yián zodi hoódde óile fottí ekkán decór ki óiye maramari ói zargói. Sádaron hotár loi híndilla dece dece maramari diyanar házar házar lak lak manúic ókkol rifuji gorér de inolla buli hoinar Amerikar torfóttu inore bon goríbolla fura duniyar lorái ziín soler ze honó decór mazé kes iín bon ói enar hás gorí fottí ekkán decór mazé cánti amol aníbolla buli hoinar híndilla 90 dinolla buli stop goijjé. Aró sáñte sáñte híndilla UN or torfóttun híndilla mane ki Amerikar modot goríbolla buli hoinar tarar torfóttun híndilla aros goijjé de híndilla dahá zar. Morodor báiyain, hás gorí enar modot no goríbo de no, modot goríbo. Toi kintu Amerikar torfóttu híndilla suseng gorédde, óde de adab ude bana Rohingya koumore no, fottí ekkán decór mazé híndilla Amerika óde decór no, fottí ekkán decór mazé ki goré, modot goré. Híndilla Borma, Bangladec, Pakistan, India, fottí ekkán decór mazé Amerika hóde decór nane modot goré de nanolla buli hoinar fura duniyar fusá kiyólla Amerikattú lowa forer buli hoinar híndilla Amerikaye hoódde fottí ekkán decóttu híndilla foinna foinna modot gorá foribó. UN hóde ibáre fottí decóttu modot gorá foribó. Ítara oinno oinno decór mazé ze rifuji ókkol óiye tarare modot goríbo buli hoinar híndilla Amerikar híndilla hókumotor torfóttun elan goijjé de híndilla dahá zar. Morodor báiyain, hás gorí enar ehón Mondu Suezar mazé híndilla gota hailla uggúa mas mariya manúic híndilla, mane naf doijjar hañsé ziín siyalogir asé híndilla siyalogir hañsá loi na mas saádde thaimor mazé híndilla áñça saça gorí na zadde thaimor mazé uggúa añárar uggúa Rohingya bái híndilla íbar nam óilde Yasin buli hoó, íbar boyos óilde 18 bosór. Tokoriban íbare híndilla uggúa bum fúçi anar híbar hát, théng ekkán síri giyói, ar uggúa suk foijjonto añdá ói giyói. Te héna suk uggúa hañdá ói giyói deri de. Te morodor báiyain, hás gorí e manúicolla dua goríba, taki Arkanor bútore ze maa boin ókkol asé, beggín wafes zai faribálla buli hoinar, taralla dua goríba. Aziya Doktor Yunus tara rifuji kemor mazé ziba sófor gorér, íbar Allah taala kobul gorí loibálla, honó ekkán fozat no óibolla buli beggúnke dua goríba acá gorí. Te morodor báiyain, ze ar hóbor óile dua no faro dile video beci beci gorí share goríba, taki fottí uggúa báiyain hañsé zai inda gorí anar. Ar ze báiyain de subscribe no goró, ador lage de uggúa subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.